Þeir lengi lifi. Húrra! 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 Ætlum ekki að borga erlenda skuldir óreiðumanna. Öflugi lífeyrissjóðir og einkavæðing bankanna ásamt auknu viðskiptafrelsi hafa skapað svigrúm til útrásar íslensks atvinnulífs. Ég söng aldrei þennan útrásarsöng. Þeir lengi lifi. Húrra! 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 Ég hef aldrei verið að bera lof á þessa útrás. Einkavæðing ríkis fyrirtækja hefur á nokkurs vafa mjög styrkt íslenskt efnahagslíf. Ég söng aldrei þennan útrásarsöng. Þar skiptir mestu einkavæðing ríkisbankana er íslenskir bankar hafa leikið líkið hlutverk í útrás íslenskra fyrirtækja á erlenda markaði. Ég hef aldrei verið að bera lof á þessa útrás. Ég fannst hún alltaf vera mikið furðuverk. Ég söng aldrei þennan útrásarsöng. Eins og veiststjórinn sagði þá er veitt svo vel hér að það er ekki hægt að klappa, þannig við verðum að hrópa húrra fyrir þessum mönnum. Þeir lengi lifi. Húrra! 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 Ég söng aldrei þennan útrásarsöng. Öflugi lífeyrissjóðir og einkavæðing bankanna ásamt auknu viðskiptafrelsi hafa skapað svigrúm til útrásar íslensks atvinnulífs. Ætlum ekki að borga erlenda skuldir óreiðumanna. Þeir lengi lifi. Húrra! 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 Ég söng aldrei þennan útrásarsöng. Við ætlum ekki að borga annarmannaskuldir. Við ætlum ekki að borga skuldir bankana sem hafa farið dálítið gáleyslega. Þar skiptir mestu einkavæðing ríkisbankana er íslenskir bankar hafa leikið líkið hlutverk í útrás íslenskra fyrirtækja á erlenda markaði. Við ætlum ekki að borga þessar erlendu skuldir bankana. Þeir lengi lifi. Húrra! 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 Ég söng aldrei þennan útrásarsöng, en nú hefur við tekið þá hörðu ákvörðun að við ætlum ekki að láta þessar erlendu skuldir falla á íslenskan almenning. Og eins og veiststjórinn sagði þá er veitt svo vel hér að það er ekki hægt að klappa, þannig við verðum að hrópa húrra fyrir þessum mönnum. Þeir lengi lifi. Húrra! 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 Þeir lengi lifi. Húrra! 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 Þeir lengi lifi. Húrra!